אנהייב זמן, יא, די זמן האט זיך שוין אנגעהויבן, מ'זאגט ס'האלט שוין, טאמער איז שוין געווען סוף זמן כדאי אנהייבן נאכאמאל. מ'האט געזאגט בראשית, בית ראשית, צוויי מאל, קען מען אנהייבן צוויי מאל. ווייל בית ראשית קען מען אנהייבן א צווייטן מאל, א שטארקן, א צווייטן וואך, שטערקער. ווייל אמאל שטייט אין ריש סמך ד' אז אז ביי שבת קודש לעכט פארלעשן און אנצינדן. פארוואס? אז זיי ברענען שענער, יא? דאס שטייט אין רמא. די וועלט זאגט אז ס'איז נישט קיין חכמה אנצינדן לעכט, א פארלאשענע לעכט אנצינדן, דאס איז די חכמה. צווייטע וואך, יעצט נעם זיך אז טאמער איז אנגעגאנגען דער זמן, און פלוצלינג, ס'איז משגיח, די חברותא, הייב אן נאכאמאל דעם זמן. ווי זאגט די רמא, ס'ברענט דעמאלט שענער. אנצינדן א פארלאשענע ליכט, דעמאלטס ברענט שענער. ברענט שענער. יעדער איינער, יעדער איינער פאר זיך, אנגעהויבן, מיט א אנהייב, מיט א ברען. יא, עס שטייט אין מסכת גרים, שטייט אז די וואך ויהי אברהם בן תשעים שנה ותשע שנה, און דער אייבערשטער האט אים געזאגט זיך מל'ען. ווי דא שטייט אין מסכת גרים, פארוואס האט דער אייבערשטער געהייסן פאר אברהם אבינו זיך מל'ען ביי די ניין און ניינציג? פארוואס ביי די ניין און ניינציג? ווייל דער רבונו של עולם האט געוואלט מען זאל וויסן אז ביי די ניין און ניינציג קום צוריק, קום, קענסט קומען צו מיר, איך ווארט אויף דיר ביי די ניין און ניינציג. שטייט דארט אין מסכת גרים אז ווען דער אייבערשטער וואלט אים געזאגט ביי צוואנציג יאר, וואלט דער מענטש געמיינט ביי איין און צוואנציג צוויי און צוואנציג קען מען שוין נישט, דערפאר האט דער אייבערשטער געזאגט ביי ניין און ניינציג מען זאל וויסן אז שטענדיג נישט צו שפעט. אסאך מאל מען זעט אז א ישיבה קטנה בחור צו א ישיבה גדולה בחור, ער קען שוין נישט, דער אייבערשטער זאגט ביי די ניין און ניינציג ווארט איך אויף דיר. ער קען שוין נישט, ווער רעדט איין געווארן פינף און צוואנציג יאר, שוין אינגאנצן מיאוש, ווער רעדט די פופציגער זעכציגער וואס פילן זיך שוין כלאחר המעשה בכלל. דער רבונו של עולם זאגט ביי די ניין און ניינציג איך ווארט אויף דיר. די ניין און ניינציג זאגט דער שטייט אז פאר דערפאר דער רבונו של עולם זאגט צו אברהם אבינו ביי די ניין און ניינציג יאר האט דער רבונו של עולם זיי געהייסן זיך מל'ען, ווייל דער רבונו של עולם האט געזאגט ביי די ניין און ניינציג זאל איך אויך, איך ווארט אויף דיך זיך מגייר זיין, זיך מגייר זיין. פאר דער רבונו של עולם זאגט ביי די ניין און ניינציג, האט מען געזאגט דא. א אינגערמאן, א אינגערמאן גרויסע תלמיד חכם, ער הייסט ר' משה פריד, הגאון ר' משה פריד אין בעלז, ער זאגט ער איז געווען א גרויסע מקורב ביי רב אלישיב, איז ער געווען א גרויסע מקורב, ער זאגט ער האט געוואלט שטענדיג ליל ראש השנה, ליל ראש השנה האט ער געוואלט שטענדיג, האט געוואלט פון אים א ברכה, לשנה טובה תכסה ותחסם, אינדערפרי זאגט מען דאך שוין א גמר חתימה טובה, שוין ער זאגט ער איז דארטן אין בעלז, דארטן אין בעלז און ביז ער וועט אנקומען צו אים נאכן טיש וועט שוין ביי אים שוין נישט שוין אינדערפרי איז שוין ביי אים דריי אזייגער ווי אזוי וועט ער עס ווען קענען ווינטשן א גמ' ער האט געוואלט הערן פון אים א תכסה ותחתם לשנה טובה תכסה ותחתם נישט קיין גמרא גמר חתימה טובה אוודאי אבער כ'מיין ליל א' ראש השנה האט ער געוואלט הערן פון אים לשנה טובה תכסה ותחתם ווי דאס איז געווען תשס"ט זאגט ר' אלישיב דעמאלטס אלט געווען ניין און ניינציג יאר. ער איז ארויסגעגאנגען דארטן פון בעלז איז אנגעקומען דא דריי אזייגער ביינאכט, אבער אלישיב איז שוין געזעצן ביי די גמרא, אבער איז ארויפגעגאנגען האט אים געזאגט זיין גאנצע פשעטל אז איך האב געוואלט הערן איך וויל הערן תכסה ותחתם אפילו ביים רב איז דאס שוין טאג, אבער אלישיב האט נישט אויפגעהויבן שוין געזעצן ביי די גמרא, אבער ביי מיר נאך נאכט מיין איך וויל הערן תכסה ותחתם, יא אבער אלישיב האט אים גלייך געזאגט תכסה לשנה טובה תכסה ותחתם, לשנה טובה תכסה ותחתם, ער האט אים גלייך באוויזן זאגט ער. אויף די גמרא, אנגעהויבן די יאר מיט א התחדשות, זאגט ער אים, אנגעהויבן די יאר מיט א התחדשות, ניין און ניינציג יאר אלט געווען, אנגעהויבן די יאר מיט א התחדשות, נאר דא די בחורים, ניין און ניינציג יאר אנגעהויבן די יאר מיט א התחדשות, פראבלעם איז אז קומט דא א בחור און פילט זיך שוין א הונדערטער, נישט קיין ניין און ניינציגער, דאס איז א שווערע פראבלעם, אנגעהויבן די יאר מיט א התחדשות, ער האט דערציילט ר' נטע פריינד, רבי איסר זלמן מלצר האט אים געזאגט אמאל, איז געווארן אכציג יאר, האט געהאט יום הולדת אכציג יאר, האט ער מיר געזאגט רבי איסר זלמן אז איך ווער היינט אכציג יאר, ער האט היינט אכציג יאר, ני, דארף מען זיך נעמען לערנען, ער האט געזאגט האט ער געזאגט אזוי פונקט ווי א ישיבה קטנה בחור הייבט אן דעם ווינטער זמן, געווארן אכציג יאר, דארף מען זיך נעמען לערנען, פונקט ווי א ישיבה קטנה בחור הייבט אן דעם ווינטער זמן. דו זאגסט הלוואי זאגט ער הייבט אן אזוי א שיעור קטן וכדו' מיט א זמן פארשטייסטו איך גיב איך גיב א איך גיב א שאקל רבותי יעדער איינער מען גיבט זיך א שאקל א שאקל זיך געבן און אלע און מיטן גאנצן ברען. מען ווייסט א, עס שטייט אין חזל, אלע ווייסן דעם חזל, אבער יעקב אבינו האט זיך געטראפן מיט עשו, די אלע קינדער אין פרשת וישלח פרעגט אין חזל, ודינה היכן היתה, ווי איז געווען דינה? און דער עולם געדענקט, יעקב אבינו האט איר באהאלטן אין א קעסטעלע, פארוואס האט ער באהאלטן א קעסטעלע? ווייל שמא יתן בעיניו עשו הרשע, און טאמער וועט איר וועלן חתונה האבן מיט איר, און שטייט אין חזל שטייט, רשי ברענגט עס אויפן פלאץ אז יעקב אבינו גלייך איז נענש געווארן אויף דעם גלייך, פארוואס? ווייל אפשר ווען ער באהאלט איר נישט וואלט יא עשו חתונה געהאט מיט איר און זי וואלט אים מחזיר בתשובה געווען. רבותי איר ווייסט ער מאכט דעם חשבון וויפיל איז וויפיל איז זי אלט וויפיל איז אלט געווען דעמאלטס עשו ווייסט איר? איר ווייסט וויפיל פונקט? 98 יאר. א פשוטע חשבון, בן סמך ג' איז געווען די ברכות, יא? שפעטער 14 יאר שם ועבר, שפעטער 20 יאר אויפן וועג, בקיצור ער איז געווען 98 יאר, זיי זענען געווען נאך צווילינג, עשו איז געווען 98 יאר, און דער רבוש"ע האט מעניש געווען יעקב אבינו פארוואס האסטו באהאלטן דינה, אפשר וואלט זי אים מחזיר געווען בתשובה, א 98 ער א עשו, די אייבערשטער ווארט אז ער זאל תשובה טון, קיינער איז דא נישט קיין עשו, קיינער נישט קיין א 98 א עשו, די אייבערשטער שטייט און ווארט אפשר וואלט ער תשובה געטון. וואו איז ער אנגעהויבן דעם זמן, אנגעהויבן מיט א פל, די גאנצע אנהייב איז די ווארט איז דער רבוש"ע ווארט, קום הייב אן, ווער א נייער, ווער א נייער, קום, באניי זיך אינגאנצן, רבוש"ע ווארט ביי 98, דא א בחור, יעצט איז שוין זיין חשבון, ער האט שוין, ער איז שוין נאכן אנהייב זמן, און ממילא איז דער אנהייב מיטן גאנצן קנאק, מיטן פולן ברען. די ערשטע זאך, נאר געדענקען מ'איז טאקע אנהייב זמן, די אמרי אמת פלעגט זאגן אז ס'איז דא די ערשטע משנה אין זבחים, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה, חוץ מן הפסח והחטאת. אלע זבחים טאמער ס'איז געווען שלא לשמן איז כשר, נאר לא עלו לבעלים לשם חובה. פסח וחטאת איז פסול. האט ער געזאגט די אמרי אמת פארוואס? ווייל די צוויי איז א אנהייב, פסח איז געווען די ערשטע מצוה שנצטווינו ישראל, די ערשטע לקיחה דארף זיין לכתחילה שבלכתחילה, נישט שלא לשמה נישט קיין בדיעבד, ס'גייט נישט, ס'נייגט נישט אן אזוי א זמן, לכתחילה שבלכתחילה, די זעלבע זאך א חטאת, ווייל א חטאת דאס איז א בעל תשובה, ער האט געזינדיגט ער וויל תשובה טון, איז דארף זיין מיטן גאנצן ברען, מיט א פלישקייט, מיטן גאנצן ברען. דערפאר איז חוץ מן הפסח והחטאת, דערפאר איז דאס פסול, יעדע בעצם שלא לשמה כשר, אבער נישט קיין אנהייב, א אנהייב מאכט מען עס נישט, א אנהייב דארף זיין לכתחילה שבלכתחילה, רבותי געדענקען האלט אין אנהייב.